15 ans. Tu vas à la polyvalente, l'école privée, tu portes des jeans, un uniforme, ton t-shirt de bande préféré, ton sac à dos est lourd de livres, du divorce de tes parents, de ta peur de ne pas devenir grand-chose, de ne pas devenir quelqu'un d'important. L'autobus te transporte du point A au point B, vers un océan de possibilités. C'est ce qu'on dit quand tu rentres chez toi, le dos courbé. Toi, t'es à l'âge où tu ne veux plus écouter. Tu veux goûter l'indépendance, mordre les doigts de ta délivrance et savourer ton identité à toi, à 16 ans. Ton corps que tu n'habites peut-être pas encore, celui qui t'appartient malgré tout, celui qui a des mains pour défaire les nœuds qui te bouchent la gorge et l'ésophage, ces nœuds qui t'empêchent d'avaler le visage de la fille dans ton cours de maths, celle qui s'assoit toujours dans la 3e rangée à droite, celle qui fait faire des vrilles à ton ventre. Tu le dis à personne que dans ton centre, tu le sais, que tes charpentes d'amour à toi sont faites à l'inverse de ces hommes et ces femmes qui s'aiment dans les films à Hollywood. Tu gardes le secret qui te paraît sale, tu longes les murs, tu voudrais être ce que tout le monde considère normal. 17 ans. Tu franchis le cap blanc de 5 années de randonnée, une immense traversée secondaire. Tu marches une dernière fois dans les couloirs où tu as ri jusqu'à te déboîter la mâchoire. Tu te rappelles les âmes rencontrées en chemin, ces amitiés immenses et lumineuses. Tu te rappelles aussi la douleur venimeuse des rires méchants des gangs en position de dominance. Mais tu marches vainqueur, avec lenteur, une dernière fois dans ce corridor où tu t'es assise des fois parmi les cris pour essayer de respirer, de te recentrer, où tu as nagé à contre-courant dans le compte à rebours du fleuve qui t'inondait par en dedans 18 ans. L'âge où tu peux voter, où tu peux t'administrer officiellement. Tu te sens mi-adulte, mi-enfant. Tu travailles, t'étudies, tu sais pas vraiment ce que tu veux dans la vie, mais tu sais que tu veux pas être comme tes parents. T'as soif, t'as faim, t'as des espoirs de grand vent. Tu rencontres quelqu'un qui te rentre dedans comme un troc, comme un camion à essence, qui fait pogner le feu dans ton ramassis de bois sec d'adolescence. T'as jamais vécu ça, de l'intensité de même. Tu avances dans un territoire inexploré, ton corps à partager, ça te fait peur, capoter bien raide en même temps. Tu t'embarques dans une histoire d'aventure, tu t'embarques dans une aventure de brasier, de torrent. Vous tripez à deux sur tellement d'affaires. Ça habite tout ton intérieur et tes artères jusqu'à défaire le velcro de ta peau. Ça sème beaucoup, tout croche, too much. Tu sais pas encore nommer tes limites de vitesse. Et dans la tristesse et la violence de ne pas se dire les vraies choses, votre royaume se mitose en deux. Vous vous pétez la gueule sur une bretelle d'autoroute, apocalyptique, en déroute de ne pas savoir vous écouter vraiment. Tu sors du brasier, la transparence du cœur, taché, la douleur apprise et emmagasinée. Tu sors du brasier, grandi d'une sagesse humaine qui dit qu'aimer, c'est savoir se parler, mais surtout s'écouter. 19 ans. Tes amis sont ton abri de tempo, ton coupe-vent. Ils te baquent quand ton orage est trop violent, quand les angoisses sur le futur te submergent, que l'averse te traverse de bord en bord. Tu commences à connaître ça, les grandes moussons. Tu as compris que c'est aussi ça qui floche le méchant, qui crache le poison, qui fait pousser le maïs dans tes poumons. Les idéaux qui germent dans tes os. Tu montes dans le bateau de tes certitudes, ton courage de grande altitude, de ne pas savoir, mais de plonger quand même. Tu pars de chez maman et papa, tu as envie d'un espace à toi. Peut-être ils te donnent des sous à chaque mois s'ils veulent, s'ils peuvent. Mais peut-être que tu te retrouves seul. C'est pas tout le monde qui a la chance d'un velours familial. Tu commences à jouer la game salariale de l'argent et du crédit. Tu fais peut-être partie de ceux et celles qui sont adultes depuis trop longtemps, qui en ont vu d'autres, des ouragans et des ravages, qui ont appris la valeur de l'argent avant leur temps. Mais tu pars de chez maman et papa. Tu as besoin d'un espace à toi, même si c'est un 6,5 partagé avec 5 autres étudiants. Tu t'en fiches. Tu as besoin de liberté. 20 ans. Tu as fini ton cégep. Tu veux continuer à étudier, peut-être une technique, un DEP ou l'université. Tu es motivé, tu sais où tu t'en vas, tu as des plans qui t'allument le lighter du cœur et du cerveau, ou pas. Peut-être que tes os sont stagnantes, que les questions et les limitations se plantent comme des drapeaux derrière tes yeux clos, que tu as les bras mous de ne pas savoir vers où emmener ton bateau. Le ruisseau est peut-être limpide dans ta tête, mais peut-être que les choix te restent pris entre les doigts dans la gorge comme une arête de poisson.
Tu nages dans les impressions que la société a de toi, la jeunesse, que tu paraisses, que tu n'es pas engagé, que tu ne sais pas vivre ensemble, que tu es désintéressé. Pourtant, tu es tourné vers le monde, tu es branché de partout pour le meilleur et pour le pire. Tu voyages beaucoup pour étamper des images d'ailleurs entre les pages de ta mémoire. Tu te confrontes à tes privilèges. Tu regardes dans le miroir pour trouver des hypothèses à ton identité origami en pleine confection. Tu sais maintenant que tu seras toujours un individu en construction. Tu applaudis ceux qui font avec moins que toi, ceux qui ont des âmes de résilience, des yeux pare-balles dans un monde intense et dur. Tu avances dans ta vingtaine, un pas devant l'autre. T'es pas toujours sûr de toi. Tu t'enfarges et tu marres d'une bonne coupe de fois, mais tu continues à planter tes rêves pour faire jaillir un champ de fraises entre les chaises de ton petit salon d'appartement. Tu laboures tes terres chaque jour pour faire pousser des caisses quotidiennes de satisfaction de projets et d'ambition. Tu veux contribuer à ta façon, redonner au monde, t'auto-réaliser en plantant du beau dans tes plates-bandes et dans celles de ceux qui t'entourent. Tu viens de Kakuna, de Bécomo, d'Escuminac, d'Avron-Maison, Gros-Île et d'Odanak, de Joliette, Matane, Montréal, Bonaventure, de Rouen, Rivière-du-Loup, du Saguenay, de Kamouraska. Tu viens d'Hanoï, de Port-au-Prince, d'Oumoutara, de Tunis, de Lyon, de Mouindai, de Kinshasa. Tu es de cette génération qui a des fois le pessimisme dans le piton, l'état du monde scrunché en moton dans le fond de ta gorge. Mais tu es aussi de cette génération qui lève le menton et la voile. Tu as ce qu'il faut pour surfer la vague et le créer, ton océan de possibilités, sans jamais oublier d'où tu viens, ce que ton territoire et les tiens t'ont légué, ce avec quoi tu es arrivé dans le monde. Quand tu y penses, tu as des défis colossaux à relever, tu as des sentiers à défricher vers un demain qui se peut. Mais si tu veux, si tu vas chercher ton feu de creux de ventre, c'est possible de réécrire ces certitudes sombres en couleur avec un marqueur jaune. Je te souhaite d'aller vers demain avec des mains généreuses et porteuses de réflexion, de solutions, de compassion, d'intelligence. Je souhaite aller jusqu'au bout, de construire les ponts entre le nous, le vous, entre ce qui existe et ce qui n'existe pas encore, de ne pas baisser les bras devant les écarts qui se creusent entre les gens. De Québec au Lac Blanc, de Montmagny à Témiscouata, le tissu de la jeunesse québécoise s'étend, des milliers de fils à tricoter, un hiver maculé d'ambition et d'imperfection, mais qui n'arrêtera jamais d'appeler le printemps, toujours en marchant vers l'avenir, toujours en marchant vers l'avant. Merci.